Nkauj Yaj Yuam teev ntshav cawm seej, nuj zog yim thiab paj liab ntsha, yog ib zaj dab neeg hais txuas ntxiv los mus ntawm zaj dab neeg lub ob tiam uas yog Nkauj Yaj Yuam thiab Tub Yim Ntuj nkawd. Lub sij hawm thaum nkawd ob leeg nyob rau hauv ntiaj teb los txwm nkaus 100 txhiab lub xyoo tom qab, Tswv Ntuj thiaj txawm teeb tsa nkawd sawv los mus ua ob tug tim tswv kav nyob rau ob sab ceg kaum ntuj. Thaum nkawd ob leeg yuav rov qab, nkawd thiaj txawm tseg tau nkawd ib tee ntshav uas yog nkawd tus me tub lub npe hu ua Nuj Zaj Yim rau txiv huab tais ceeb tsheej nws tau tu thiab qhia txuj qhia ci rau nkawd tus me tub Nuj Zaj Yim. Thaum Nuj Zaj Yim loj tuaj tiav txiv, nws yog ib tug tub hluas uas zoo nraug tshaj plaws thiab yog ib tug neeg muaj peev xwm muaj txuj ci tshaj lij. Yog li lawv thiaj txawm muab Nuj Zaj Yim teeb tsa ua tus tuam thawj tub rog uas loj tshaj plaws nyob rau saum ntuj ceeb tsheej lub sij hawm ntawd. Nuj Zaj Yim os, nws kuj raug Tswv Ntuj xa los mus rau ntiaj teb los mus pab niam txiv laj mej pej xeem. Nuj Zaj Yim txawm tsis tau los ntsib ib tug ntxhais, nws lub npe hu ua Paj Liab Ntsha. Nkawd ob leeg os tau tsim muaj txoj kev sib hlub yam uas zoo tshaj plaws tsis muaj dab tsi pauv tau. Tiam sis os, Nuj Zaj Yim tsis paub tias Paj Liab Ntsha tus kheej ne, qhov tseeb tiag tiag nws ho yog leej twg. Tau nyob li ntawm Paj Liab Ntsha los nws kuj tsis paub tias Nuj Zaj Yim yog nws yog leej twg thiab. Yog li thov caw txhua tus nrog kuv soj qab mus mloog tom ntej no seb thaum nkawd ob leeg sib paub lawm ne ua li nkawd txoj kev hlub ho yuav mob siab thiab mus zoo li cas. Ua tsaug ntau ntau.